salam juhanu tasir hondana harma enquanto ya hatu ya ho mfumo o uskole unu rizibiti holiho rihunru eshabaha ya uswali ya idi uskoleo harma enti ya faransa ikaundoridio range eshabaha shinu ribushriye wa komori wonti pio khaswa waliyo harma enti ya ulayinu ya faransa yinu obonze idi mubaraka Mwenyezi Mungu jojalia ari nike taufik sisi zemaiti zatu ya zirehemu soti hena ulo mwade Mwenyezi Mungu yambe unono hena utahombahazi Mwenyezi Mungu yambe embahazi kaundu ya itahao eni wanzo ya lole hau ya lola Mwenyezi Mungu yambe mrume hau mrumshe eni wanzo mwana Mwenyezi Mungu yambe mwana hau haraka ekemu wamenzi izo dezedu wakanga rizombao holiho dea di tukufu ikawa rende na huiswali oskole winu gari wambia dua wajau ema isilamu ikawa ngo harimaze ardhu za tahiriha haufanya heji nguzo ya tsanu yaho usilamu Mwenyezi Mungu yawe mvu washinde watekeleze nguzo ya tsanu yaho usilamu warejei hau salama harima ezenti zao Mwenyezi Mungu ajalie ze dua zao kwa wajozi omba zikai makbul ili rihundana na shifanya harima ardhu ya Mungu yinu ikawa ndori ya shio Mwenyezi Mungu ajalie hamiso enti hatu ikawa ngiyo harima tabu ngarizambao hena wakati zedua ngaziumbao hena wakati izedua ngela ndimo zidunga na zitendwa kana ujo baki ho malahoni ndo hamba kangari wabao dua Mwenyezi Mungu yatowe enti harmatabu ngela ndimo riwambe zedua shakila ndimo bakezitonda waja hena mna hiyo kana ujo womba dua rabeka enti na ihure madhamana wajo hende sa enti haufikira emaranya Mwenyezi Mungu yazifanye batsokanga bozitendwa za dunga na hena mna hiyo ukabaje maranya baje madhamana wanyumeni harma enti wajo ufikiria enti ngela ndimo rivoti madhamana wanyumeni lazima rikunde madhamana wanyumeni lazima baje sura za nyumeni harmale tengula siasa kana ujo baki ho malahoni ndo bado waka Mwenyezi Mungu haulie ensi na bo eblo yabo azali na humedi msedi hamnga lazima rindo namno kaba badilihe baje madhamana wanyumeni baje sura za nyumeni harmale tengula siasa kana ujo womba duwa ramba ensi ne badilihe nabo wanunda wala wa humedi msedi na azali na hoto wa humedi msedi na azali ngazo zitendwa hizo voti lazima vote lazima homsiho monziani rambe ukaya tidena mna yinu lazima kai mabadiliho harma insinu hauka wanwaliwa bano hata mpaka leo kwa jashindo hunda na majawabu ya hizi na tabu za hina usiku za huwa komoro abuna ri hunda namno kari badili na baje sura za nyumeni na ri hunde na lauze na rifanye dauzo la ushababi mathalani wa nyumeni kao labda wajoka na hamu na insinu yani zedua na ziomba shaki lazima wakezitonda hina mna hiyo ikaka subadiliha ngabo namna ujibu ujuba monziani nabeka tide namna hiyo inge Mwenyezi Mungu na nike enti hatu tawfik Mwenyezi Mungu ajailie ihunde madhamana Mwenyezi Mungu ajailie ihunde madhamana wajoka madhamana dingohi auka entige tabi hao ngarzambao hena usiku hizo dunia pia iswalia idi leo badi harma enti hatu kajo sikiti hambabi aukaya madhamana wadini walio harma enti hatu kwati na ukhuriya wa hao hende sa edini harma edasturi hao shango sawa neze aizi zirajina untini mwe amri za asmanazadi sawa ne mahkama sawa ne mawakala sawa na aizi ya ambao executive zinuzo tipia asmanazadi hazita honkodeni hasasanya ngufanya namna yanzao kartu yelewa jonda relewa namna je ke za Kiislamu zote pio zikao swali aidi leo shaharmanti hatu watawa ari waswali mau maswala ga disa tafsira banu hindini namna banu ga sihar usilamu hatu wasiche inga sihar madunia hatu asiche maswala kama ga disa shaizo rambao kangwa jozi siwa madhamana wadini hawenti hatu maudu usoli mwa Mungu namna je ikao kwa sudunga na no wananyao shawa hatu ka wao wafanyao hizo wao wanao maslaha hizo ejuna wao Allahu alam dauna Mwenyezi Mungu wajo jibu usoli mwa Mwenyezi Mungu hizo ni ambao kama udu wako rajo swali Eid ngabo garwa bushra Eid ya baraka Mwenyezi Mungu jelewa swali Eid ya baraka lazima rahaba Mungu yaribe madhamana shayo ketu tosha za dua lazima wakezitonda wajauzi dungane ni za dua ikawa ndo rizikombao haina usiku marhaba suala la sala kadhari dhibiti harama tiatu emakatamu soyanu ngari onao madamano na mijitekelezo mingi kaunge fanyishao ranziwa mijini kujaharmaze rezo zinu hasibabu de hadisi ya he mwanamsho hatu ikawa haloolwa ni mwanamsho ya madae amfikiri ndo harma shesiwa shamaora
zengo izo wakomori ngo zilani yo haki wazilani emafundi ngo zilani yo haki hoka izo wekao ziroha katu harima edini ya hatu ya Kiislamu liwasuli daraja kariwono madamano yakafanywa wajuzi no wadaza hatu nusu ya wadaza hatu walio homasiwani haulaani ezitenda zinu zoka mwanamshe ya juu ya lola ni mwanamshe ya madae hau mwanamshe ya juu yafanye tobiambi za kimafiti madae na mwanamshe ya madae ni swala langu dalinu nga mjiziso zengo zinu nga zijiriyo harumani tiyatu nga sina wakati mjihaswa do wandoa ume na wandoa ume kaungu wafanyo ze tobiambi zinu karjaona karjapolo shema fundi wazamba hena mna ya msinadi hazo hautaha serikali wanageza ndo panu inti Afrika sina madhamana madhamana daula ile sawa yanti serikali ile sawa yanti yabo mafundi wojo utaha namna amsinadi serikali wanageza ndo zao uliho ne zetwa biambizinu za mrume na mrumshe wa hondane hau mrume na mrume wa hondane hau mrumshe na mrumshe wa hondane bal hata sio wasuleja kale ngwala lola nao karjaporo shia majlisi ulama mafundi wazambe hanamna msinadi ya ukaze ngozini tihaki na nyibo serikali na mnagezi ndo manazanyu ilize ngozinu ziziye harma itsiro shabadaza kinyume wandukando wafanyao eli watu hiyo wenji harmango harma za idara wa madhamana wa huwa serikali ngwajulao karjaporo shia wandu mafundi wa dini wanu walaani zengo hizo karjaporo shia waziri wa habari za Kiislamu ya laani zengo hizo na ngwazijuao ngwaziwana hena siku wangwa ho mijini yonsi pia tetobia hizo ngizo na ingeba kabafanyiwa namna ya ukaya bakaye ngarjo hambaje ngabake namna ukari ni ujofanya itondo hamada shinu ya hukumulwa hanamna ya msinadi yabo bajoka namna ya ukaya wasaya waziye watizifanya kwa wajuao ukangwa joho hukumulwa hanamna msinadi kaza pora fanyi harma entiatu ngarlaaniyo zango hizo lewoni wasu daraja kaya wadazahatu wajubu monziani haulaani ezi tunazape uzinu haswa leza ukama namshe na manamshe walolani yo haki hao hena mna hiyo tena kamzaze umzaya mwana ni kama namme ni kama namshe ka ujahambioka mwana hao harmansi ya Kiislamu harma malezi ya Kiislamu ya ujamboka mwana hao mwanamme ngurengwa ni mwanamme hamadaye hau halolwa ni mwanamme hamadaye mwana hao mwanamshe halolwa ni mwanamshe hamadaye izono ngonziro kabisa harma uislamu harma umusama wa hatu harma ila namna ya mdugano ya Kiislamu ya hensi hatu aba mdugu joelewa ka wazaza hatu lazima wapare mshangavu ikawa shia nuko hamadizo ikangwa anshia nuko hamadizo lazima wazube monziani wazilaani zango hizo kabati tabu hena mna hiyo haki hao sha izura johanza hindi ngarisikiti hao yukaya nzima mengoni mwa wazazi wa Komoro nzaza hatu nzaza hemwana nyasi Ahmed Said Mohamed waifundi wa ilmisho wana wa wazazi kao wazubu monziani walaani Sheikh Tenasha ukaya mwanamshe na mwanamshe ngwa honda nao hatwabia za kikao kasu lolana na usilamu hatu mzaze woi mgujo mjaza khair imwana harengwa ni serikali ya Asmani Azali sawa na bukangwa renga wa ruwenji basi na haki wa mnage wande wa mfungu habaki baada mifumo mingapi basi na uhunda habari za mwanae hajuha maskini wayeche hende ho mahkama hende hafanya maandamano wayeche hautsauka ngamanzo ni ujue khatima ya he mwana hangu genda hu ala kuli hali richanga ya kwezi wadazahatu rijoka rijibiwa enge mdazahatu woi hahundu wazaze hamadaye wa mshangiria hautsaha wahunde habari za he mwana hao hauka waiti mwana wa mdaza Ashmet wayeche wai mwana wa ho wazaze wa Komoro wonsi pia tibahi na biyakati na yamdu ikao muilmisho wanahatu wonsi pia waifundi fundi mlikoli nabuka sikiti hao ngarzambao hena mnayuka zinti haki zonje mahoka watatatu wazube monziani wabegwala aniyo shetinda shahe mwanamshe ukaya lolani mwanamshe hamadaye shetinda shoka mwanamme ya juwe ya hondane na mwanamme hamadaye sha rijoka rijibi waja utena uka ensi hum mzaza Ahmed Said Mohamed ikao waifundi mlikoli harengwane aezi yapeo hiyo wamrenge wani wa mhabusi hafanya mifumo mingabi asinoka haundu habari zahe mwanahe hajuha wayeche hasihiwo hamu mahkama yene yatahe hatima he mwanahe rijoka rijibiwa enge mzaze mrai koza hauza ya mwana hatanganyiha na mzaza Ahmed sha rihundo kama mzaza Ahmed wayeche ne yaka ho mahkama hautaha ya juwe shawiri he mwanahe na ngarzabao roka woiti mwana wa mzaza Ahmed wayeche wei mwana wa ho wazaze wa Komoro wonsi pia enge hitoka bahi notsi byakati nakawaja wijayu ka Ahmed waifundi ka ngusomeso wanahanyu notsi pia bwazazi wa Komoro
yabo hulaani zitunaza peu kama zijira mayenzi zitike dashinu shaho wanwa mrumushe na mrumushe wanzo walolani rijoanza wadada hatu ikawo mrema ni ikoza mzaya mkana himli ya mezi shenda mzaya wanahani ikawo ngwajangwa rumawe ensi hiyo ngwa irumao nayi wananyao ngwa bihao wananyao ngwa fungao wananyao bure hata nusu ngwa wafumao wafu mmone za hunde mwana hanyu bepale ikawo haulawa hito harola hito harumabehe wala kijeshi hadzihona nguo watina ukaya ze kawaida za Kiislamu zistahili rijonza rimoneni ni wadada hatu mzube monziani mabeka ti haki zenu hizo rijonza ni wadada hatu rimoneni mzube monziani ensi hu majeshi wa Komoro wanangabundu kiwafume majeshi hamada wa Faisal Mutui Salim Nasoro na Wasai ikao waraba hitwa ni majeshi wa Komoro hamada rijonza rimoneni kozi wadada hatu mzube monziani mabeka mlaani itendo hamada shida rijonza rimoneni wadada hatu wakati mwananyasi mwanahatu Ayman ya rola hitwa harma behewa la kijeshi ya torturewa ikao riwono ezingoza hahe hama mndu ya kabega shonde ya dotondoa rimoneni mzaya mwana mzaze ikao hareme ikoza hazaya mwana hamzinga hamtiya mbani hai abako mbani hai mezi shenda ya kamili hata aje ya mzaye ya mlele ya je ya wone ya rola hitwa harma namna hamada ila rijoka rijibi wangeri mononi wadaza hatu kwezi mzubu monzayani mlaani zitondo hamada zile riwono emwana hanyu tena Fahad harala hitwa harumatsabuho za mpira ikaw haroda honi hamdaza hai hambango do harumatsabuho ndaza here wapinda rijoka rijibi wakwezi wadaza hatu engeze ngo izo mzubu monziani mzilaani ani garijibi wao abo malaani tedo shapiu hamada shiri shoka manamshe na manamshe walulane sha yoke tutosha okaharma ensinga bajiriyo zituna zitiro zinji ikaw zoti za Kiislamu zoti za kidunia zoti za kimdungano wa kimujtama hamadensi hatu ijoka rijibiwa enge lejila hanyu liheya haunasi wanahanyu warajina waneze dhaman hau wanomahanyu hau wanomahanyu yauka tihaki enamna ensinu yendesi wao yauka nusu harmanyi wananyanyi mjumu warengema demu wa wahabusi watina shatsongeza hata mpaka leo ngabo wanahanyu ikaw ngao harma eze lejoli haudeze ne mabehe wa kijeshi do wana ikaw wakawa zubu monziani haulaani ejetula za shawidi shavoti shajiri mwezi 14 ya mwezi wa janvier rabira wana wao nusu harmao wajiundao harma mabehe wa kijeshi hata mpaka leo wana hanyu bwadada hatu wa Komoro yamni rijoka rijibiwa hena mna yutena enge ari mononi mzubu monziani mlaani zituna za peu hamada zinu zoka wana hatu ka wazubu monziani haulaani wizi wa voti yoka voti na zade haina nastahiki warengo wafungwa bure wajiundao haruma mabehe wa kijeshi na haruma magereza hata mpaka leo yabo rijoka rijibiwa nge nyi wazaza hatu ari mononi mzubu honziani mlaani jituna shapeu hamada zinu yabo rikanza rangesho bahashimi kozi rambe ukanga sikiti hao au risikiti ha kabisa ensi urawa na mzaza hatu mzaza Ahmed Said Mohamed ikao fundi mliko wali fundi kao ngwalimisho wana hatu soti pia ya rengwa ya khabsiwa yafanya harma mifumo mingabi basi no kamna zaha juha habari za hai mzaze wao nyezi mwana mjaza khair ya juha hata ya wasuli harimwa mahkama ya Komoro ene ya sahe ya juha habari za mwanae hajihundu wayeche mzaze wao haka wayeche garlaaniyo shoti tunashoka mzaze wao yake wayeche haka wait de mwana hahe ya mzaya waye sha uwo mwana hanyu nyoti pia haka mwana woi fundi mliko wali mwana ka ngusomeso wana hanyu nyoti pia fundi ka ngusomeso wana hanyu nyoti pia yabo woi fundi ka iladhimu ni wazaze wa Komori mjuhe msie monziani mwambeka ti haki ezimurao mwana hatu mwana hatu harende hafungwa sabarindi zonogo ya kaladhimu ni wazaze hatu mjube monziani mzambe mzilaani sawa na mwazuba honziani makaulani shefu na shinu shaho wanawashe na wanashe kao ngwalo nao abo rikanza ambe uka ngarsikiti hao hauri sikitiha ya ukaya ngabo kimangani ambao indignation ilo selective ya haswa danyi wazaze akamzaze kajaha na mwana mzaze wo soti pia si wanahai mzaze wo soti nyoti pia nyi wazaze hatu timpaka kede ya rizaya timpaka kede ya nizaya chanyoti pia nyi wazaze hatu soti pia si wanahanyu mgazija baka mdoka tujua mwana joko fayi mdu dobomiji timpaka kendu waza ya wewe binafsi mzaze joko fayi mdu timpaka kendu ya uza ya waye binafsi
yabo ngaramba ukaya hotuba monziani mlaani ndongombika ngazijiro obonsiju nazike daima nazizike dezahe mwanamshe ya halolani mwanamshe bahi hena ndongombika ngazijira bonsiju narishie le jila mzaze mza mwana narishie le ji la mzaze mra ikoza azae mwana narishie le ji la mzaze kao baada mezishenda hazaya hatabu halele hatabu chirenge onfano gamureje yokayo do mala itimbi he omjitekerezo wangu wa leo yokakejaka haki yoka mzaza hatu mzaza fundi Ahmed Said Mohamed ya jihunde wayeche ho mahakama hautahaya juwe zemfio zae mwana hai sabuzi yende mwana ya mzaa yeye binafsi shemoti mwana hai wo mwana wa hanyoti pia mzaza hatu wo mwana wa hanyoti pia nyo baba hatu haukawa yifundi ikaw ngo alimisho owana sawa mafundi wanje kango alimisho wana hatu abo itujoka itoshiza hiyo yoka ismu yoka wifundi nari zube monzianiri laani zengo zikundao efundi kango alimisho wana hatu esange pilizonga sahau tijima mezi mingapi abo wana hanyu kwa tusoma abo walatiziwa dasi do wana ikaw Ahmed hakawailimisha abo yo haki ya hanyu ka mzube monziani ka na mwishilie fundi waho owana yarejea je yasomese owana karjaziwon karjazishia rizamba ka mzaza Ahmed hajihunde wayeche harima le jumbe la mahakama la Komoro yoti maslaha yoti njema kazi jalingana na nanyi wadaza hatu sheikoza mzaza Ahmed yashirema hauzaya mwana hai sawa nizo ikao banyu mzireme hauzaya uwana hanyu mwana tiwa mzima kamzirejei kartujua mwana mjoka ufai mdudo bumije o mzaze jokirke mwana wa mzawe binafsi yakeka ufai no ufai yula ni mwana yazora ni mrajina jaboko ijokirka mzaze yari za binafsi yakeka rifai no rifai yula ni mzaze mrajina nge rijohanza yendinyasyo za hanyu ikao zoza haki na zitike selective hena wakati wajojiri nongwe kongela rimori shile jila hanyu na rimishie chilenge mfano wa heza jiria Ahmed chilenge mfano wa heza jiria Ayman mfano wa heza jiria Bapale mfano wa heza jiria Faisal Muti Nasor na wasa wanu wanahanyu ikao mwazaya mreme ikoza mza wana wao waula warahitwa harima namna ikao kazakaza haki aburjo kari jibiwa ngeri mishiani kwezi bwadaza hatu mzubu monziani hamboka zenongozinu ti haki hamboka zenongozinu ti haki kwa wanahanyu warengwa wende watu na mambahe wa kijeshi warahitwa warejei mabinda mambekati haki uka nusu hao wanahanyu hata mpaka leo ngwa jihundao harima mabehewa ya kijeshi baada ezevoti za nrabo ikao zijiri mwezi 14 ya janvier rabira hahiri hukawa dubu monziani hamba wakati haki ezajiri owiti kaundo wajiri hapo yoti haki yo haki hawa ukawa wambe ukaya zivoti kazina namala za ladhi yuke tusunga za kemdu ya rangwani yafungwa ike nusu warmangu wajihundao maprizo hata mpaka leo hapo johanza wataza hatu kozi ikanga mzuba monziani ani itike nusu ya nongo hamada zimzawa wanu walola nao mwanamshe na mwanamshe au mwanamme na mwanamme sha ike hena zijiriwa harumani nsingarishia ule jirahanyu hena zijiriwa harumani nsingarimishoni mnyasuihi wanahanyu warajina wananzi dhamana hau wando mahanyu hau wanao mahanyu iyo haki ya hanyu izono za mstahikini izono za jokasi lingana nanyi kozi wadaza hatu na nanyi wababa hatu nge iyo nembabira kanza na mbele yo ngarisikiti hao ukaya gamdojo wa msiye monziani mlaani chetu na shinu sha mwanamme na mwanamme walola nao hau mwanamme walola nao sheza baki kartumishia na baniza ngo zinu izo ejuka uzibadili tidema na mwafanya ejuka uzibadili de sirkali walo haramazi za manana mwanti yatu wabika mtu watomolezesha haya harama enamna wande sawiyansi izo kaze ngo kazi jiro harama yanti wasu idara jamani yokaya mwanamme na mwanamme ngwa honda nao mwanamme na mwanamme ngwa honda nao abo uwozo manawi abo uwozo manawi ranzi wanu madhamana wa hedini wa hansi ranzi wanu wizara heza habari za Kiislamu kanga wazira heza habari za Kiislamu harama yanti hiyo wando handani wakaladhimu watomolezesha wadaza hatu wando handani ya kam janega zidama na zahani kari wasuli haramadana jahamanda hiyo yabonga gabo ikimagani ndio ambao eshek ya he malezi ranzi ya serikali wando handani hata ujaho malahoni yabo eni wanu wafanya tabia hambia manda zinu gilazimu wahunde ze hukuma za stahiki ili owasaya watujofanya kwa mada hizo kadapora shia mdu yafanya tabia mihama zinu ya hukumulwa yafungwa shango hao harma eze biro za serikali hizo wafanya ze tabia hizo
nusor harmao ngo mazamana wa daula wa huu wa julao kama timru poro zama tindoi waziri wa zabar za Kiislamu sidanu mafundi wa dini tideshini kaosha dini shawadaza wadaza ningojo ushia wajombe mnyanya wa mafiti ukaya na risoleidi kartu soleidi usukon rosaliyo shanga do sole mfumdaru kartu soli maudu na bondo ko soli leo iyo lizo mafundi wa dini waliyo harma ensi hatu hiyo shakwa nao hima walaani ufiraji kaungu harma ensi hatu weli watu kaungu harma ensi hatu zetwabia miza mrumshe na mrumshe kaungizo harma ensi hatu kana ushawazabe hena mna ladhimu hautombolezesha serikali hautai serikali walengeze dhamana zao harma twabia mbi hamada zinusha izo wajojo ufanya de mafitiano ukaya kartu soli nyidi usukikao do rosaliyo donc sisi usilamu watu kinga sibavuni na masila mu dunia yote pia nge ngarikaza ukifu banu kwezi amrejei hautimizi rambe ukaya ngarimbushiraoni idi mbaraka khasola nyi maswali ya idi leo humhala nyoti pia kaunga mlio mbushireni bahati njema Mwenyezi Mungu yari tawfiki Mwenyezi Mungu yari hauli harmazi tabika ndo rujoka gasinizo ranzio malahoni jarma NCR hamara bili ngamrejei na ukaya ngarsikiti hao indignation ilo selective kimanga ya huwa dazahatu rijiri wa wazuba monziani wambe walaani zetwabiambi za manamshe na manamshe walona nao sharjo kali jibi wa jautena ngeri waono ngeri shialeji la mzaze mzaya mwana harimaze twabiambi kanga ziro arma intikasi sidazi mba gizo zinji tiona sa mfano waka mzadahatu mzima mguna mjaza khair mzaza Ahmed Said Mohamed hajihundu waechi honziani hafanya maandamano waechi sababu Ahmed Said Mohamed mwanaha ikao hamzaya hamtoa maruboni shabuti mwanaha waechi wo mwana waha nyoti pia hoka wei mwana ikao ngu almisho wanaha tusoti pia garikaza ukifu ban garjo na tena harman kwatu ya saya ema